Nemoj više, Arane. San. Nemoj, ako se zaletiš dole, buraz, nikad više nećemo biti prijatelji. Nemoj, molim te. Kilo gore, kilo dole. Ne. Kako si glup. Ne, stani! Jesi živ? Da, jesam, živ sam, brate. Živ sam! What the fuck, kako ja uvijek umrem, buraz. Ne smije se mrdat, Kako ja uvijek umrem? Gdje je onaj motor mrtvi? Ne! Gledaj motor gdje je, nema šanse doći do njega, buraz. A nemam HP-a puno. Dočekala majka da oženi sina. Jel treba revive, jel? Da, molim te. Ne treba nas negdje, revive. Nema, ne roleplayamo, malo se nešto sprdamo. I držim te kerijam, sada me obori, znaš, da preživiš. Aj, baci ti. Hoćete da nas odvedem negdje? Ne. Znaš, koliko nam je trebalo do ovdje da dođemo. Mogu ja sad vas, mogu ja. Gdje nam popravimo? Sami, ajde sići. Ovdje moću! Neće dočekala majka da oženi sina. Jesi li, brate? Da ja pričam vama 10 puta. Ne. Rikec. Konju jedan. Brate, još desno malo, pa onda. Čuvaj. Čeć. Uuuu! Kjode. Daj ga get here. Umro sam. Druže, di me bacilo 300 metara, jesi vidio? A? Jedan, salazimo bezbjedno sad.